Fuller, chwilio am Walters. Bale yn cyrraedd Walters, os da cyflef yma i Tom Walters. A mae wedi canfod gornel isa rhwyd. Wel, mae hynna wedi bod yn beryg i Connah trwy gydol y hanner cynta, sef y cic hir gan Will Fuller tuag at Tom Walters. A tro yma, mae'n talu ar ei ganfed i'r ymwelwyr. Walters yn rheoli ag yn curo Margetson. Rhys Hughes, chwilio am pas, chwilio am Franklin drwad. Cyflef yma i Harry Franklin yn erbyn Fuller. A tro yma Harry Franklin yn curo Will Fuller yn y gôl. Ac yn unioni'r sgôr, wel mi sgoriodd Franklin 2 yn erbyn Llansawel yn y gêm gyfatebol. Ac efo 38 o munudau ar y cloc, mae wedi unioni'r sgôr yma i Connah.